Ysach chi gyd yma, diolch i bawb am ddod draw. Ymddiheuriadau, Anwen? Ymddiheuriadau gan y cynghorydd Elfed Roberts, y cynghorydd Wyn Jones a cynghorydd Ifor Lloyd. Sarge wedi troi fyny, medda fo, na dim yma. Okay. Iawn, mae hi'n gynheuaf ar Ifor Lloyd dydy, o'r coed bach. Sylwn dasgan diddordeb? Os nad oes, o'n i mlaen i'r cofnodion, sylwn yn cynnig bod rhain yn gywir? Cynnig. Pawb cydweld? Chwi ddangos? Ni, diolch yn fawr. Dyna ni mlaen felly i'r ceisiadau. Rhydd un fan hyn. Codi dau par deulawr gyda mynedfa gysylltiol a sefydd parcio ceir. Wedi hwn. Richard, ia? Sydd wedi hwn? Richard. Richard Thomas? Thank you, Chairman. Yeah, just couldn't find the unmute button there. There we go. Hope you can hear me. This is an application in Abergwyn at the in the north of the park. It's for a development of proposed development of 2 dwellings, a pair of semi-detached. Now, Abergwyn is classified as a secondary settlement. It does have a housing development boundary, and this proposed site is within the housing development boundary, so we can consider it as a potential housing site. There are considerable issues here in regard to heritage impacts. It is within a conservation area, and there are 2 scheduled ancient monuments in fairly close proximity, one at 80 metres, one at 120 metres, and 3 listed buildings, one of which is a 2-star. They're as I see, the main issues in this case. In terms of policy, looking at policy C, which is where we can consider developments of this nature, it does fall within, as I say, within a housing development boundary, so policy C is satisfied. So we then look at housing policy 30, and this is considered, this would comply with policy 30 in that it is within a housing development boundary. It's for 2 houses, one of which the applicants have agreed to be affordable local occupancy, and one for market housing. That satisfies the 50%. But as I say, there are issues here in terms of impact on heritage assets, and the applicants have undertaken a heritage impact assessment, which was professionally done and assessed by CADU. The upshot of that is that in terms of impact on the conservation area and the scheduled ancient monuments, the closest one is 80 metres. The conclusion was that there would be a negative but minor impact. And in terms of impact on the scheduled ancient monuments, a bit further away, 120 metres, and the 2-star listed building, there would be a negative but negligible impact. And on the other 2 grade 2 listed buildings, there'd be a neutral impact. Looking at a little bit more detail at the impact on the scheduled ancient monuments, which CADU has responsibility and comment on, they have commented that they've raised no objections. They recognise that the heritage impact assessment has been professionally done and carefully considered. They have raised no objections to the development on the basis that the mitigation proposed and suggested would mitigate against any harm. They do acknowledge that there will be some impact. There's obviously got to be some impact on the scheduled ancient monuments, but agree that it would not be significant, and therefore have raised no objections.
Conservation areas, Cadw don't comment on conservation areas. That's for this authority to assess. And the conclusions on that there would be no notable impact on the conservation. It is quite a large conservation, not just the settlement itself. It does spread out to quite a large area of the landscape around as well. So this development is only seen as a very small part of the overall conservation area. And with the design and materials that are proposed, and the form of development in that in the area of the site, it's going to have a small negligible impact on the conservation area. Now, that would, if it does have a policy in the every local development plan does say that if it has or any development has to preserve and enhance, or preserve or enhance the conservation area. But Planning Policy Wales does give us a way in here that if it's in the public interest, then the preserve or enhance can be looked on a little bit more favourably, and in this case, the public interest would be the provision of an affordable local occupancy dwelling. The other aspect that has been looked at is the archaeology. We did ask them to undertake a watching brief prior to determination, which they've undertaken professionally, and the outcome of that is that this area of land has been significantly disturbed in the past, with probably the development of the houses to the northeast. Nothing of significance was found, and no objections from our archaeologists has been raised. It does suggest that further investigation is required if the application is approved and development progresses, that they are allowed to go in and have a look-see when trenches are being dug. So a condition, if approved, will be attached to that effect. Looking on towards housing needs, there is, we've investigated the housing need registers with Tyd. There is a requirement or a request within Abergwyngregin itself for one affordable dwelling for either rental or purchase, and 7 further households requesting affordable housing within neighbouring communities. Also been in touch with Conwy Council Housing Department. They haven't got anything on the register for Abergwyngregin itself, but notably they've got 16 households in the neighbouring Llanfyfechan community area requesting either rental or purchase for 3-bedroomed houses. So that's 16 households in Llanfyfechan who would qualify to occupy this dwelling. Design and materials, that's something that we've assessed. It's obviously something that has to fit in with the conservation area and the general character of that area, and it's considered that they do comply. I'm going to share the screen now with the photographs of the sites. Let me just see if I can find my presentation. So no, not that one. Hold on, this one. See if I can share my slideshow. Hold on. Here we go. This one. Does that come up on screens? Yep. Okay, so land at Carvel in Abergwyngregin, pair of 70 detached dwellings. Looking at the settlement itself, the site is here.
for those of you who don't know the area, the A55 runs to the north here. Scheduled ancient monuments, this is Penamud and Mott in this area here, scheduled ancient monuments. The other scheduled ancient monument is over in this direction, along with the grade 2 star listed building, which is this one here. A further 2 listed buildings are located a little bit further, just off the map here. The conservation area encloses the whole of the settlement and a large area of land around. As I say, this is the development sites with the houses in this location. So in terms of visibility to the scheduled ancient monuments, there's no visual impacts except for this scheduled ancient monuments and the conservation area. So looking at the site itself, it's currently an agricultural field used for grazing sheep. The scheduled ancient monument is beyond this tree here. The other ones are beyond these houses here. Stone wall to the front, along with stock-proof fencing, existing car parking, and looking in the other direction, another house here, and the Penamud scheduled ancient monument is this structure here. Close-knit houses around, and looking south, there is another dwelling in this direction which looks over the site. In the other direction, that's the scheduled ancient monument, and the dwellings are proposed to begin the front elevation around about that location and then going backwards. Looking in the other direction, again, dwellings proposed in this area here, car parking to the front, and houses around. That's a more detailed picture of the Penamud scheduled ancient monument. Layout of the proposed site, pair of semi-detached. These are the semi-detached on the northeast side, dwelling here and dwelling here. So it's can clearly be seen as a gap site, a windfall site within the housing development boundary. We have had objections from this pair of semi-detached and this pair of semi-detached, that dwelling and this dwelling here. No objections raised by either of this pair of semi-detached in this location here. It's been located so that it doesn't impinge on any windows on this elevation to this dwelling, and there are no dwellings on the gable ends to overlook, and this dwelling, obviously their outlook doesn't change in terms of views over open field. This dwelling will be looking over the car parking area. The design, it's fairly standard sort of semi-detached, it fits in quite nicely with the adjoining ex-council houses. It's rendered and painted. There's no stone proposed. Considered that probably wouldn't be appropriate given that it is in close proximity to existing painted rendered properties. But the design is quite acceptable for that location. The policies, as they're fully explained in the committee reports, and there's a number that they have to comply with, which we consider they do. And the conclusion is that it conforms with policy and reflects guidance in Planning Policy Wales, and the recommendation is to approve with standard conditions on accordance with plans, appropriate slates, archaeology, and biodiversity enhancements, and car parking, all off-street car parking in accordance with plans.
I believe we have got 2 speakers, Chairman, but the recommendation is to approve. Iawn, diolch yn fawr, Richard. Mae 'na 2 eisiau siarad. Mr Hywel Thomas yn gwrthwynebiad, a Mr Sean Jones asiant yr ymgeisydd. Mr Hywel Thomas gyntaf, sgwylwch chi dda, mae hi 3 munud. Mae Hywel Thomas di cyrraedd Elwyn. Oce, iawn. Mae'r tawelydd ymlaen gyda chi. Newch chi glicio'r ar y robin mute, Mr Thomas. A fod, diolch yn fawr. Iawn, diolch i chi. Newch chi 3 munud. Iawn, diolch Mr Cadeirydd ac aelodau'r Pwyllgor am gael y cyfle i roi sylwad ar y cais yma. Gyda 35 blynyddoedd o brofiad yn y maes waith datblygu, mae'r cais yma wedi codi nifer o borderon i mi yn ei brosesu. Pan chofrestwyd y cais, roedd yn anilus ac dim ond ar ôl i mi tynnu sylw'r awdurdod i'r gwallau wnaethant ofyn am wybodaeth ychwanegol angenrheidiol. Mae'r manylion yn ynhyb i dal y wallus. Nid oes manylion o lefelau llawr tai arfaethedig, mae'r perthynas o lefelau tir presennol, na chroestoriad yn dangos y tai mewn perthynas a tai cyfagos sydd yn manylion sylfaenol i ystyried cais yn llawn i mi. Hefyd, rwyf wedi dod i sylw ar y dydod bod yna carffos yn rhedeg ar draws y safle o Glan Don i'r brif garffos ar ochr dwyrainol y safle a hynny syth o flaen y tai arfaethedig. Mae hyn yn ystyriaeth faterol arall sydd heb derbyn ystyriaeth gan y dydod na dŵr Cymru. Mae'n debyg mae hwn yw un o'n nodweddion llinol a chywirwyd ati yn paragraff 317 o'r adroddiad Pwyllgor. Mae paragraff 313 o'r adroddiad Pwyllgor mae yna gyfiawnhad am ganiatâd datblygiad yn groes i bolisi cenedlaethol ar sail bod yna bydd y cyhoedd a hynny ar drail a rhagdybiaeth gyffredinol i gadw neu wella cymeriad neu ymddangosiad ar ardal gydwraeth. Yn fy nhyb i, ni ddylid hyn sefyll hefyd, nid oes unrhyw dystiolaeth am angen diffriadwy yn y pentref wedi'i gyflwyno. Felly nid oes cyfiawnhad dilys i fynd yn groes i bolisi cenedlaethol Cymru yn achos yma. Mae llefydd parcio a man troi hefyd ceir hefyd yn o'i natur yn hollol allan o gymeriad y pentref. Bydd yn golygu creu llecyn caled tarmac o ddeutu 200 metr sgwar fesul mwy yn debyg i gymeriad trefol. Pryderon fwyaf o trigolion cyfagos yw effaith ar ei mwynderau. Wrth derbyn bod y safle ddiw'n ffydd datblygu'r pentref, ni ddylid hyn meddwl bod yna hawl i ddatblygu ar drail ystyriaethau eraill. Yn nhyb i a trigolion cyfagos mae'r effaith o datblygiad a fwynderau a tai cyfagos yn hollol anerbyniol. Mae'n golygu adeiladu tai reit o flaen tai eraill, dim ond tua 7 metr i ffwrdd y wyneb blaen y tai agosa yn Caerfelin. Buas hwn yn fwgwd hollol anerbyniol ar y tŷ yma. Bydd hefyd yn golygu oredrych gardd cefn Glan Don ac hefyd oherwydd bod y tai yn groes i tai Caerfelin. Bydd hyn yn golygu bydd gerddi cefn y tai newydd yn cael ei oredrych eu hunain. Mae hyn yn ystyriaeth cynllunio faterol sydd wedi cael ei cadarnhau mewn achosion apêl. Rwyf felly'n gofyn yn garedig i'r Pwyllgor ystyried y pryderon yma ac ymweld â'r safle dros ei hunan cyn dod i benderfyniad terwynol ar y cais. Diolch. Iawn, diolch yn iawn, Mr Thomas. Yr ail siaradwr ydy Mr Sean Jones, asiant yr ymgeisydd. Mae chi 3 munud, Mr Jones. Sori, Cadeirydd. Di'r ail siaradwr im di cyrraedd y cyfarfod, mae'n drwg iawn gynnau. Be da ni'n neud felly? Da ni'n gohirio a mynd i'r ail gais, neu da ni'n aros iddo fo ddod? Da mynd i ddod, yndi? Dwi'n di clywed yn byd, Mr Cadeirydd, dwi'n di gweld y person di cyrraedd cyn y cyfarfod gychwyn ynddo. Mae'n drwg iawn gynnau. Glywed, gael dod i mewn o fama. Mae'r amser y cyfarfod yn hysbys i bawb. Yndi. Felly mae'r siaradwr yn gwybod bod wedi dref fyny am 10. Os oes y gysylltiad wedi bod yn dangos bod yna broblemau technegol, os o'n i'n teimlo ma'r priodol a di symud ymlaen felly i'r drafodaeth. Dwi'n cynnig bod ni'n symud ymlaen, ac os gael gynnau cynnig, dwi'n cynnig bod ni fod chi'n cael ymweliad safle. Gan i gael y cynnig gyntaf bod ni'n symud ymlaen, os yw'n rhywun neilio hwnna?
Oes, ges i'n nilio. Oce. Ga i atgoffa chi os ydych chi eisiau siarad, newch chi bwyso'r llaw las os gwelwch chi dda. O ie. Jonathan, sydd y fewn? Just yn sydyn, just cwestiwn sgynna i. Ydy'r siaradwr gyhoeddus, yr ail siaradwr gyhoeddus wedi reid datganiad ysgrifenedig i ni o gwbl? Da ni yn gofyn amdan rhain o weithiau. Na. Dwi'n mynd i derbyn i'n byd, John. Na. Dwi'n gweld neb arall yn nodi penna, felly dwi'n cymryd does ddim. Iawn, diolch. Reit, mae'n ail gynnig gan John, dwi'n wedi cael eilydd i hwnnw, sef y fwriad safle. Ydyn ni'n briodol yr adeg yma? Mae'n mynd i weld o lle? Gafyn i Iwan Jones o'n hyn. Mae John efo law i fyny. Dwi'n gwybod bod o eisiau dod i mewn ar y cwestiwn yna. Jonathan Cowley, dwi'n dechrau law o'n i. Oce, Jonathan? Na, ddim hen law o ddo. Na, ie, wel, fel ydych chi'n cofio, yn Pwyllgor cynllunio cyntaf ar ôl cyfnod clo mis Ebrill, dar ni gytuno yn fanna fyswn ni'n trio cyfyngu'r niferoedd sy'n mynd ar ymweliad y safle, a dar ni gytuno fanna i gael just 3 aelod mynd ar ymweliad safle ac adrodd yn ôl i'r Pwyllgor. Ond mae hynna fyny chi heddiw, os ydych chi'n meddwl bod pethau wedi symud ymlaen a ydych chi eisiau mynd yn ôl i'r hen arferiad o gael panel ymweld llawn, mae hynna fyny'r Pwyllgor heddiw, ond nôl yn Ebrill, da ni gytuno i gael 3. Wrach yn amser i ni jyst cytuno beth ydych chi eisiau gwneud ar hynna. Diolch yn fawr. Edgar? Dyn Owain? Dwi'n gweld beth yw'r problem yma. Mae'n wedi cael gwybod bod y peth ymlaen, dwi'n wedi troi fyny, da ni'n cario ymlaen heb fo. Ni'n mynd yn ôl a gwneud yr adroddiad yma, da ni'n gwastio arian mawr yn gwneud hyn. Dwi'n just cario ymlaen o'r thing. Diolch yn fawr. Owain? Diolch, Mr. Cadeirydd. Ia, fel da chi'n gwybod, yn rhywun yn swydd fel y cyn cadeirydd, mi welwch chi o'r llythyrau bod fi wedi cael copïau o'r gohebiaeth pan ynglyn â'r broblem efo cyfrestru'r cais ma'n ôl o ddechrau blwyddyn. Ac mae'r siaradwr yn erbyn wedi codi cwpl o bwyntiau wan ynglyn ag enghraifft lefela ac goredrych. A dwi'n meddwl ella bod o'n bwysig bod bod ni'n cael barn trwy weld ar safle lle ella fedrwn ni ddim dod i gasgad trwy edrych ar y lluniau'n unig. Felly, swn i'n barod i eilio cynnig John Pugh. Iawn, mae hynny'n golygu felly bod ni yn gofyn am 3 i fynd i weld y safle. Dyna dwedodd Jonathan Owen, ie? Mae fyny'r Pwyllgor, gewch chi un i fynd i'r hen drefn o gael panel y gogledd yn ei gyfanrwydd yn mynd allan, neu fel da ni gytuno ar ôl y cyfnod clo 3 aelod. Mae fyny, does na ddim cyfarwyddyd ar hyn. Os da chi'n teimlo bod o'n gallu gadw lefelau o bobl yn isel sy'n troi fyny mewn gymuned, gallu gyfyngu fo i 3, neu os da chi'n meddwl erbyn wan bod pethau di symud ymlaen a da chi'n mynd yn ôl i'r hen drefn, mae hynna fyny'r Pwyllgor. Oce, gawn ni drwy'r siaradwyr gyntaf. Brian? Thank you, Chair. I'm supportive of a site visit, but I have some other questions that I think we should consider, which hang around the issue of the detailed design and siting on the site, which will be obviously easier to weigh in the balance on a site visit. In the questions of design, I was very surprised to see external soil pipe, and I noticed on the pictures that we've seen, there didn't appear to be external soil pipes on the other previous council houses. That seems a very retrograde step in relation to design on that sort of property. Equally, the comments were made and the design seems to be focused on reflecting the newer developments, which were the old council houses, and yet the closest property is the old stone cottage to the southwest of the site. It seems to me incongruous that we would be considering
a design which reflects a sort of 1960s style of property when it's so close to the older properties of the village. And we should be looking for a much more creative design process to see the transition from one area to another. Because my view is that this type of design, right where, if it is located where it is a very abrupt shift from the traditional design to more contemporary design. And somehow we should be looking with developers to get a more smooth transition between the old and the new. Or if not, the design needs to be superlative in terms of modern design, that it stands on its own merit. Whereas these, in my view, do not. So I would ask two questions. One is that we consider those aspects. Can we consider those aspects? And if we can consider those aspects before we come to a final decision, the points that I've made, I would ask that we take into account. Iawn, diolch Brian. Mae di gofyn cwestiynau fan'na. Jonathan? Ateb? Richard ateb hein. Sut? Richard? I mean, fair point, Mr. Angel. I mean, it's obviously something that is subjective, and we considered that the design and materials were appropriate for that site, but it, as I say, it's a personal choice and something that you might want to. We can negotiate further on the design, whether we do it through this application or a subsequent application is for your decision, really. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn? Diolch yn fawr, Mr. Cadeirydd. Ie, tri peth ydy di gwir. I ddechrau, mae'r safle yma, mae'r ardal yma, wrth gwrs, ar weddocad hanesyddol i ni sy'n mynd yn ôl mileniwm a mwy yn hanes ni. Yn ail beth, yn hynny beth, sy'n ni'n cymach mwy o fanylion ynglyn â, derbyn beth sy'n cael ei ddweud, y bydd na newid, a bydd na atal gwaith, pe bai'r ganfod bod na arwyddocad hanesyddol i'r safle yma, ond sy'n cymach mwy o wybodaeth am hynny. Yr ail beth i'r rangen yma, faint o angen gwirioneddol sy'n am dau yn yr ardal. Dwi'n gwybod ydy'r cyngor cymuned a ryw sylw yn hynny o beth. A'r trydydd mater sy'n gen i dydd i gwir ydy y Gymraeg. As am sôn o gwbl am effaith y Gymraeg yn fan hyn. Ond mi clywech chi'n dweud fel un gwrd, Abergwyn Gregin dyn, so mae angen astudiaeth i'r Gymraeg yn fan hyn. Pan ydych chi'n anghywir, mae'n iawn. Mae hanner poblogaeth Abergwyn Gregin, mi oedd 10 mlynedd yn ôl yn siarad Cymraeg. Sy'n debyg iawn, bron iawn yn yr un canran trwy'r parc i gyd. Felly mae'r Gymraeg yn bwysig yma. A yn wir yna gynnydd yn y Gymraeg, siaradwyr Cymraeg yn Abergwyn Gregin yn 2011. Felly yn hynny o beth, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n ystyried hynny wrth i ni benderfynu ar unrhyw ddatblygiad yn Abergwyn Gregin. Diolch yn fawr iawn. Diolch Alwyn. Sarah? Yn fy marn i, dwi'n meddwl mae'n bwysig da ni'n cefnogi adeiladu tai a gyfer pobl lleol. Mae pawb yn chwino am preisiau tai a does dim digon o cyfle am pobl lleol. Dyma cyfle ar y plat i profi ein commitment i pobl lleol. A adeiladu tai 106. Iawn, diolch o'r iawn, Sarah. Edgar? Ie, cwestiwn sgen i, Mr. Cadeirydd. Oedd o sôn am ohirio am bod ar asiant i'm yma. O rwan... Na, do'n i'm sôn am ohirio na gwaith. Wel, dyna gael ei ddeud i chi. Sa'n cynnig wneud ar hynny, yna gael ei awgrymu. Ond dwi ond bod ni'n mynd i ddechrau, fath da ni yn mynd i cael un yn byd o troi fyny bob tro, faint mae'n mynd i gymryd i wneud y pethau yma i gyd.
Os da chi'n mynd i weld y safle am bod yr aelodau eisiau mynd, dwi'n cyd-fynd, ond ddyla ni ddim gohirio am bod rhywun yn erbyn neu o blaid heb droi fyny. Di'r asiant, mae wedi cael gwybod amdano fo, dydy o heb droi fyny, diolch wedi gadael wybod bod ni'n yma, ddyla ni'n gohirio. Does yn gohirio, ym cynnig gohirio. Na, ddim cynnig, nag o. Os gael ddod i mewn, Edgar, dwi'n meddwl, yna ddau ran, rhan cyntaf oedd ni'n gohirio mwyn galluogi roi chydig bach o gyfle i'r siaradwr ymuno, nathon ni benderfynu peidio gohirio hynna, wedyn da ni wedi mynd ymlaen ers hynny i drafod y cynnig ffurfiol sydd wedi cael ei wneud am banel ymweld. Ie, dwi'n gobodlon am hynny, ond ddim gohirio o gont bod o droi fyny. Dim dyna pan da ni'n trafod. Iawn, oce. Iawn, diolch yn fawr. Neil? Thank you, Chair. I'm supporting what Sarah's just said, because if we look at what was achieved by the authority in terms of approval for affordable housing last year, if I recall rightly, it was one house out of a target of 25. So as an authority, we are falling so far short of what is required. We need to look at why that's taking place. And obviously anything is going to be a trade-off between the perception of some of the people that live there and also other environmental issues. But in terms of the officer recommendation, I would support it on the basis that this, as things stand at the moment, as an authority, we are making no progress at all towards those targets. Thank you. Iawn, diolch yn fawr, Neil. Gethin? Diolch yn farn Sarah. Os mae yna, ond digon barod, os mae yna man welliannau i wneud i'r dilyniant bod y swyddogion yn trafod gyda'r ymgeisydd i wneud chydig o man gwelliannau. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Reit, syniad arall a'i law i fyny eisiau siarad. Mi rown ni'r gwestiant ymlaen rwan bod ni yn cael ymweliad safle. Wedyn gawn ni benderfynu faint ohono ni sy'n di weld lle. Iawn, Iwan Jones? Y cynnig ydi o, yn hytrach na gwelliant, y cynnig ydi am banel ymweld. Cynnig, oce, iawn. Pawb sy'n o blaid panel ymweld, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Llaw werdd, y gwyrdd neu'r coch yn fanna, de. Gyn gyfartal, Iwan? Na, mae wedi cael ei gario 7 i 6, felly. So panel ymweld ydy'r penderfyniad. Penderfyniad i panel ymweld. Gadewch eich ar... Dwi jyst check un peth. So pawb yn cario maen i bleidleisio. Mae wedi mynd i 7 i... Dyna fawr, mae'n ôl i 7 i 6, reit. Jyst yn check un peth sydyn. Dim ond 7. Mae 7 i 6, ynddi. Rydyn ni, diolch yn fawr. Iawn, gawn ni benderfynu felly faint yn dyno. 3 awgrymwyd yn ôl yn y Gwanwyn. Rydych eisio i panel i gyd fynd yna. John, ti eisiau awgrymu rhywbeth ti'r gynnig? Mae'r tawelydd ymlaen, John. Dyn nhw'n mynd â glywed ti. Iawn. Ia, mae'n gweithio ar y ffôn. A mae fyny i'r air gogledd be nhw am wneud aelodau'r gogledd i wneud penderfyniad ni'n cynnig. Mae yna 3 llaw i fyny, Owen.
Oes, di Gethin eisiau siarad na di'n hyn hen law? O'n i'n just yn mynd i cynnig bod dim ond 3 yn mynd, Mr Cadeirydd, i cadw yn y gwyddor be mae yr Senedd yn deud, Iawn. Mr Cadeirydd, yn Ocê. deud bod dim ond essential a hyn y llall. Os e eilydd i'r cynnig yna? Rwy'n eilio? 3? Mae gad eiliad yma. Mae wedi cael eilio, iawn, oce. Edgar, sy'n siarad? O, mynd i ddeud o'n i'n be baswyd tro dwytha oedd na 3 o y gogledd fysa mynd am bod o'n y gogledd. Iawn, mae'n gynnig bod ni ag eilydd bod ni'n gyrru 3. Nawn ni, dwi eisiau hwnna felly, paw sy'n blaid 3. Llawerdd, fflawt yn erbyn, y groes, goch. Mae'n hawdd deud oedd mae hwnna wedi gario. Wedi gario, oce. Mwyn safle gan 3. O'r de, nag eich gogledd. Oce, diolch yn fawr. Awn ni mlaen. Pa 3? Anwyd? 3. Ie, mae eisiau cytuno pa 3, Cadeirydd. O, ie. Reit. Oes, fysa dewis pa 3 yn does. Pwys yn aelod, mae aelodau Conwy, mae chi 3 o Conwy yn does. Mae Owen Wyn y beir law i fyny, Cadeirydd. Iawn, Owen. Ie, diolch, Mr. Dwi'n fodlon bod yn un o 3 os di yn o help. Iawn, dyn ni eisiau rwyd o Conwy felly does. Well, I'll do it if, providing I'm not attending some other meeting. It's rather dependent upon the date it's set at. If we could have a bit of notice. Dyna dda i enw, sy'n ni enw arall. Set for the 16th, Bill. th I'll just check my diary. Cynnig Edgar. Hold on. Hang on. Rwy'n bach fan. 16 o mis yma, ia? Ie. Na, fedra i ddim dwi yn brysur o hawdd i 3 dan hawdd i 5. 10 yn bora. Phil, eisiau siarad? Ia, sori, o hawdd i 9 yn bora, o'n i ddweud, dan 5. Gawn ni rhywle safle am 6 yn twllwch. Ia, dy torch fi. Ar y dyddiad yna, de. Do, ond... Oce. Mae Phil eisiau siarad? Yeah, I just checked my diary. The 16th, I have a full council meeting at Conway starting at 10, special meeting. Reit, dyn ni'n ôl i ddau, ysli. Sy'n dau enw? Pwyra sy'n o'r gogledd. Neil, Tracy, Judith, Alwyn. Beth am Alwyn? Di Alwyn? Is Alwyn o fod? Alwyn, cael ei enw, ti'n fodlon Alwyn? A Tracy. Mae'r tawelydd ymlaen gen ti Alwyn. O'n i'n sylw i am eithaf ddiffol o'n i. Ia, o'n i wedi cadw nodyn yn ynyddiadur y pryd oedd y panel am weld y parc, felly dwi'n rhydd ar 15 o Ragfyr. Pawb yn cydweld o Alwyn? Ne. Ac Owain, dyn ni eisiau i'r as? Tracy. Tracy? Faint o gloch? Mae gennau cyfarfod am 10. 10. 10 mae o. Ydyn ni newid yr amser? Na i trio newid. Na i trio newid y cyfarfod i'r pnawn. Oce, na, dwi'n hapus neud. 10 o gloch. Tracy am fynd, dyn ni gyd gytun rwan. Owain, Alwyn a Tracy i fynd. Pawb yn iawn? Ie. Diolch yn fawr. Alwyn, ti eisiau siarad? Mae'r llaw i fyny gyda ti. Na, dwi'n sy'n gyda'i. Sori. Iawn. Dyna ni, awn ni mlaen i'r ail felly. Cynelau cwn hela. Nage, cynelau cwn. Pentre Gwynfryn Llanbedr. Aled? Diolch, Mr Cadeirydd. Ie.
Mr Cadeirydd, cais di hwn i barhau defnydd profedig o'r safle fel storfa drwy ddymchwel adeiladau presennol a chodi adeilad newydd. Mae'n ail gais gafodd cais flaenorol I wrthod yn 2019. Welwch chi o'r cynllun mae'r safle chydig dros filltir o bentra, ganol pentra Llanbedr a dilyn ffordd eitha cul drwy Pentra Gwynfryn ac I fyny troi fyny wedyn ar y ffordd sy'n dilyn I fyny am Cwm Nantcol. Welwch chi mae safle lle mae'n dangos y fanna, mae o ger Capel Salem. Mae Capel Salem yn enwog ac hefyd mae'n adeilad rhestredig gradd 2. Dyma'r ffordd sy'n arwain I fyny o bentra Llanbedr, llun ar y chwith, dangos y ffordd yn mynd trwy Pentra Gwynfryn a wedyn yn dilyn I fyny wedyn I fyny am y safle. Dyma'r mynediad i'r safle o'r ffordd. Mynediad i'r safle, mae'r llun ar y dde yn dangos o'r safle nôl at y ffordd. Dyma'r adeiladau sydd yna yn bresennol, hein I weld o'r ffordd. Mae'n ychydig o blannu wedi digwydd ar y ffin gerdd y ffordd lle, yn dilyn y caniatâd ar olwyd yn 2005. Dyma jyst fideo o trawsolwg o'r safle. Mae yna lwybr cyhoeddus yn mynd i'r chwith, lawr i'r chwith, ar hyd y trac sy'n dilyn at safle'r cais. Dyma'r dangos yr adeiladau sydd fel am mae'r safle yn bresennol. Does am defnydd ar safle wedi cael ei wneud ers 2 flynedd bellach. Safle. Felly, fel ydych chi wedi gweld o'r clip fideo yna, mae'n adeiladau bresennol ar y safle. A'r bwriad ydy dymchwel rhai o'r adeiladau a gosod adeilad newydd. Dyma adeilad ar y bresennol, a dyma fydd adeilad newydd, adeilad 3 bai gyda dysa rhychiog. Rhoddwyd caniatâd yn 2005. Oedd y caniatâd yna I weithredu ar gyfer y cornelau cŵn oedd yn bodoli yn eisoes lle, ac oedden nhw'n ymwneud â llosgydd ac ardal storio ar raddfa fach I hwyluso bwydo'r cŵn llwynogod y Cwm Nantcol Fox Sounds lle. Ac roedd yn gyfyniedig i'r faint oedd ffermwyr lleol yn defnyddio y safle adeg ynny lle. Fel dwi'n dweud eisoes, does am gweithredau wedi bod ar y safle ers 2018. Ac fi wrthodwyd caniatâd cais tebyg yn 2019. So felly mae'r bwriad yn golygu dymchwel rhai adeiladau bresennol a codi'r adeilad newydd ac hefyd fy'n blannu tu ôl i'r adeilad newydd. Fel ydych chi wedi gweld o'r adroddiad, mae yna dros 170 gwrthwynebiadau. Mae Cyngor Cymuned Llanbedr yn gwrthwynebu. Ers yr adroddiad, da ni wedi cael ymateb gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Does gynnyn nhw ddim gwrthwynebiad mewn y gwyddor, ond maen nhw wedi gofyn am fwy o manylion am y tanc tanwydd, tanc septig. Mae'n angen cynllun dreinio ac mae'n angen fwy o manylion ar effaith y datblygiad ar y slymod. Priffyrdd ddim gwrthwynebiad. Maen nhw wedi awgrymu bod yna amod yn cael ei osod ar unrhyw gais I gyfyngu y symudiadau o gerbydau I 10 hyd at 10 y diwrnod. A does o ddim gwrthwynebiad gan Adran Iechyd yr Amgylchedd yn ymodol ar osod amodau priodol. Prif ystyriaethau yn y cais yma ydy polisi strategol C a polisi datblygu 19 yn benodol. Mae meini prawf 4 a 5 o polisi datblygu 19 yn datgan mae meini prawf 4 yn dweud mae gyrraddfa a dyluniad datblygiad gan gynnwys ei osodiad yn parchu ac yn gwarchod cymeriad y dirwedd ac nid yw'n cael effaith andwyol ar y parc cenedlaethol. A mae meini prawf 5 yn datgan rholi tystiolaeth gadarn I ddangos nad oes unrhyw safleoedd eraill addas ar gael. A hefyd mae lleoliad y datblygiad mewn cefn gwlad, mae datblygiad I weld o fath masnachol. O ganlyniad I datblygiad fysa symudiadau cerbydau ychwanegol. Mae'r ymgeisydd wedi dweud bod nhw fodlon derbyn amod fyna hyd at 10 cerbyd y dydd.
a mae priffydd wedi rhoi awgrymu bod ni'n gosod amod yn i'w ganiatad i reoli traffig, ond ys yn anodd gorfodi unrhyw fath o amod a rheoli unrhyw fath amod i gyfyngu'r nifer o symudiadau cerbydau i'r safle yn ddyddiol. Mae swyddogion wedi ganlyniad ys gweithreda'r y safle o ganlyniad i'r datblygiad ddim yn cael effaith andwyol, ond y pryder ydy bod o'n ymddangos yn ymysnachol i natur ac yn cael ei ystyried yn ffurfio anghydaws o datblygiad mewn cefn gwlad. Os safle mewn cefn gwlad agored, llefydd distaw, a hefyd mae o'n methu parchu gwarchod cymeriad y tirwedd yn y rhan yma o'r parc cenedlaethol. Nad yw'r lleoliad na gosodiad y safle datblygiad yn gydnaws a chymeriad y safle ar ardal. Fel ydych chi'n ymwybodol, mae'r safle yn agos iawn o fewn 60 metr i Gapel Salem. Mae'n adeilad rhestredig gradd 2, ac oherwydd natur masnachol datblygiad a'r symudiadau cerbydau o ganlyniad i'r datblygiad, mae swyddogion o'r farn na fydd yn cadw nac yn gwella gosodiad Capel Salem na'r gwrthyn gyfalwr. Felly'r casgliad sydd wedi cais ydy mae'n sylweddol wahanol i'r caniatâd ar ôl yn 2005, a hwnna'r adfan bychan iawn. Mae'n gwrthdaro am i'r prawf 4 a 5 o bolisi datblygu 19. Mae'n gwrthdaro am i'r prawf 1 a 9 o bolisi datblygu 1, a mae'n methu a integreiddio'r tirwedd, a felly ehangach yn groes i datblygu polisi 2, ac nid fydd yn cadw yn y gwella gosodiad yr adeilad rhestredig. Oherwydd hyn, mae swyddogion yn awgrymu bod y cais yn cael ei wrthod oherwydd nad oes tystiolaeth gadarn, a ddatblygiad masnachol, symudiadau cerbydau, adeilad rhestredig. Hefyd, mae yna reswm gwrthod 5 oherwydd y diffyg wybodaeth i wneud asesiad rheoliadau cynefigaidd. Ers yr adroddiad Pwyllgor, mae yna wybodaeth pellach wedi dod i law. Mae'r wybodaeth pellach yna wedi yrru yn nawr ymlaen i Cyfoeth Naturiol Cymru. So, dyn ni felly disgwyl am wybodaeth os da ni'n teimlo bosib bydd ddim angen rheswm gwrthod rhif 5. So felly mae swyddogion yn gofyn ydy'r aelodau yn mynd efo'r gymylliadau efo awdurdod i wrthod yn dilyn y Pwyllgor, ac y bosib bydd angen tynnu rheswm rhif 5 fel anodir yn y adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch Aled. I ni gael hwn yn hollol glir rwan. 4 pwynt sy'n fel dwi'n o dal y gwrthod am resymau. Ar ola un o'n ydy'r gwybodaeth annigonol i gynnal asesiad rheoliadau cynefinoedd. Am hwnna, dyn ni'n... Ie, rhif 5, di hwnna, rheswm rhif 5, ydy hwnna'r adroddiad. 4 pwynt neu. Fel dyn ni'n dweud, dyn ni'n cael y gwybodaeth pellach yna, dyn ni'n disgwyl Cyfoeth Naturiol Cymru ddod yn ôl atan ni lle. Iawn, diolch yn iawn. Reit, dwi'n ddau eisiau siarad. Sian James gwrthwynebu a Mr Richard Carter asiant yr ymgeisydd. Sian James i gychwyn, sgwylwch chi dda, mae gennych chi 3 munud. Mr Cynnig, gai just torri mewn yn sydyn. Just i gofyn i Aled yn sydyn os fedrith o just wneud yn siŵr bod o wedi dewis German o dan yr interpretation os gwelwch dda. Ond tarfu ar yr cyfieithu. Iawn, dwi'n iawn, do. Diolch Aled. Iawn, yna i adael Sian i mewn wan, Mr Cadeirydd. Gai ofyn felly, ydy'r bobl di-Gymraeg wedi clywed Aled? Do, be dwi wedi ddeall gan Brian, oedd o'n dod dros yr cyfieithu pyn bach, ond oedd o'n well mewn adegau, felly dwi'n meddwl bod Brian yn o reit. Diolch yn fawr. Sian James felly. I could understand it. It was just hard work. Iawn, diolch yn fawr. Sian James. Iawn, mae'r tawelydd ymlaen gynnwch chi. Dyn ni'n clywed chi'n siarad. A gynnwch chi meicroffon a mute arno fo ar wrad y cyfrifiadur. Sa'ch chi pwyso hwnna? Nawn ni clywed chi wedyn. Mae'r tawelydd yn dal ymlaen gynnwch chi.
Na chi, mae'n iawn. Chwi siarad wan. Ydych chi'n clywed ni? I can hear you. Are you speaking to me? Oh, sorry, I'm bod ti'n dallt. Bod ti'n dallt Cymraeg. Okay, yes, Siad. Okay, go ahead. Okay, great. Thank you. Bore da. This application contains false information. It suggests that it's a development of a current usage when in fact it's representing a radical change in both scale and usage. It doesn't acknowledge the fact that there are no extant licenses to store or incinerate carcasses on the site, or that the site has been closed for many years. In terms of opposition, at the time of writing, there were 171 letters of opposition, including submissions from the Snowdonia Society, the Woodland Trust, the Baptist Corporation, and Save Our Rivers. Arguably the most important for us are the voices of our community as expressed via Cyfeithion, and also as expressed by our representatives in the Llanbedr Community Council, which voted strongly against this application. Having stood in opposition to an almost identical proposal in 2019, our community also regards the representation of this application at a time when we're just struggling in our daily lives to manage the demands of COVID-19 as a deeply callous act. It's startling that at a time when our lives are overturned by zoonotic disease, that this application has come forward with no acknowledgement of the risks it presents to both human and animal health. Llanbedr and Pentre Gwynfryn struggle badly with narrow roads, lack of parking, on-street parking, and no pavements, and we've seen life-changing accidents. It's bewildering to us that thousands of extra diesel journeys a year going directly past our local primary school is to be considered negligible. Traffic often idles for up to 30 minutes in the summer. Imagine dozens of daily journeys of stock trucks carrying decomposing carcasses sitting in those queues. We don't accept the conclusions of the preliminary ecological survey. This site is strategically placed in the midst of protected habitats and areas, places we want to preserve for our children. They contribute directly to the health of our community. To place a potentially polluting industry in their midst is not only against our wishes, it is against the principle of sustainability laid down in the Protecting the Health of Future Generations Act. A concern for our members is the impact of this proposal on an important heritage asset, Capel Salem. There isn't time to describe all the ways in which this iconic chapel is important in both Welsh language, culture, and history. Suffice to say that if a mourner might stand in its graveyard and be assailed by the smell of death, there will have been a failure to protect this community. So I urge you to protect us and protect our future here, to accept Mr. Lloyd's wise suggestions and to reject this planning application. And I thank you for your time. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch i chi, Sian. Yr ail siaradwr di Mr Richard Carter, fod i asiant yr ymgeisydd. Croeso, Mr Carter. Mae'r tywelydd ymlaen gynnwch chi. We can't hear you, Mr Carter. Okay, I'll have to unmute. Okay, Can you hear me now? Diolch yn fawr. Hi. Iawn, mae gynnwch chi 3 munud. You want me to start? Yes, please. Right. The application site was subject to a planning application which was determined in 2005. The application was subject to exactly the same topic and quantity of public opposition at that time as this current application. The application was considered in detail at determination and permission was granted. As a result, it's immutable that the proposal site currently benefits from extant planning permission, which permits the collection, storage and incineration of fallen stock. The permission was awarded with no restricting highways condition. This application is simply for permission to demolish 2 buildings and erect a replacement. This application represents a 16% reduction in operating floor space. It is not larger.
The case officer is aware of this. The officer report section 3.5 states that the development represents a much larger storage capacity. This is incorrect. All other references to an increase in scale are equally flawed. Prior to water planning in 2005, the Fox Hunting Act had already come into force. The site operated providing a commercial service. At all times, when customer supply exceeded processing capacity, delivered carcasses were stored and transported from site. The application is not introducing commercial development. The officer report states that the site is situated with an open countryside on agricultural land and is occupied by kennel buildings and a small incinerator. This is not correct. Planning permission in 2005 granted the erection of buildings to accommodate an incinerator, hide store and meat store. The buildings are not kennels. The land is previously developed and has not been part of an agricultural holding for decades. Envis Ecology have engaged with SMPA and provided all information that was requested. The ecological report confirms enhancement measures and have been agreed to create a net biodiversity net gain upon completion of works. The site is virtually invisible from the road and additional screening is proposed. In the previous application, the case officer stated, whilst the site is within close proximity to a listed building, the proposed development would not have an adverse impact on the setting of the listed building. The applicant volunteered a condition to limit traffic. Gwynedd Highways commented that the development would not have an adverse effect on the road network. So in summary, this application provides a reduction in scale, ecological gain, additional landscaping, improved environmental performance, no impact on the local setting, and a voluntary traffic limit. This represents an enhancement to the national park. Whether this application be granted or not, it's the intention of this owner and the applicant to make use of the site with the existing full Stop potential. now, thank you. Timer. I'r 3 munud ar ben, Ganwen? Di. Okay. Sorry, the 3 minutes are up, Mr Carter. Okay, diolch yn fawr. Okay. Edgar. Llaw Edgar i fyny. Edgar, eisiau siarad? Ag os oes, o'n i'n eisiau siarad rwan. O, reit, oce, rwy'n. Rwy'n sylwyd cynnig rhywbeth. Tyn. Diolch, Mr Cadeirydd. Fysa'n licio cefnogi yr awgrymiad sydd wedi cael ei roi gan y swyddogion i gwrthod yr gais yma. A dwi yn cytuno yn llwyr â beth sy'n cael ei ddeud ar resymau. Fysa'n gan ddiddordeb mawr i glywed beth sy'n dod o'r cyfath naturiol yn diwedd. Ond dwi'n meddwl, dwi'n nabod y safle eitha da. A dwi'n meddwl mae'r building iconic a Capel Salem i'r diwylliant Cymraeg a hefyd yr lleoliad yn anaddas i beth sy'n cael ei awgrymu. Ac ar y resymau hynna, am y resymau sydd wedi cael ei roi gan y swyddog, dwi'n gefnogol iawn o gwrthod y gais yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Oes eilydd i'r cynnig yna? Bod ni'n gwrthod. Eilio, Mr Cadeirydd. Pwy sy'n eilio? Anwen. Oce. Diolch yn fawr. Rwy'n sy'n siarad? Ga i siarad, Mr Cadeirydd? Diolch. Diolch, dwi hefyd yn cefnogi Tim. Fel yr aelod lleol i Llanbedr, mae'r cais yma, fel ydych chi clywed Mrs James, a dwi'n mynd i fynd ailadrodd. Ond diolch yn roed y pictiwr oedd Mr Carter yn dweud dwan bod o'r ei fath a 2005 am sanu o gyn y dablygwr gefnogaeth cry yr ardal i'r dablygiad oedd gynno fo. Ond yn anffodus, dydy'r gefnogaeth yna ddim yma wan. Dwi'n yn gwybod, da chi'n gwybod am Llanbedr, o da chi'n gwybod am y ffordd a'r tagfeydd sy'n yna, ond i ddwad a gwasanaeth fel hyn, maen nhw'n dweud bod nhw'n digario cyrff anifeiliad o gybellad lawr ag Aberystwyth. Wel, meddyliwch ddod trwy, yn ganol ha, trwy Bermo, trwy Dyffryn ar Dudwy, mae'r ddau lefydd yna efo tagfeydd sylweddol hyd yn oed adag yma o'r flwyddyn, ac i Llanbedr
ac aros yn annog cyn troi fyny yn pentra Llanbedr i ddwad ar ffordd sydd y weddol gul o'r pentra, pasio ysgol gynradd, ac y lluniau ar ei aled dangos o bentra Gwynfryn, sa di dangos o'r ochr arall, sa chi'n gweld bod yna dro reit berig cyn dwad, a da chi'n garo slofi hyd wan efo wrth fynd rownd y tro yma, cawn ni rhywbeth ddod i'r cwfwr chi, a mae yna fwy a fwy o geir yn parcio ar y ffordd yn ochr pentra Gwynfryn, oherwydd sgynny nhw ddim nunlla arall i barcio, ac wedyn mae hynny'n dderbyniol. Ac i droi fyny, ac i fynd am Capel Salam, dwi'n bersonol di bod yn Capel Salam, sy'n le agos iawn at Ynghalon, mewn gwasanaethau angladdol, ac yn dod allan, ac yr hogla pan oedd y lle yn cael ei ddefnyddio ar adegau, oedd yr hogla yn, wel, allai'm disgrifio fo, oedd o'n gadael ni, oedden ni'n gallu aros yn y fynwant, fel da chi'n neud, oedd pawb yn garo mynd o'na i'r pentra i gael cyfarfod y teulu. A wedyn does na ddim gwaith di bod ar y safle ers 2019, a wedyn dio ddim yn ddefnydd parhaol o'r safle, fel maen nhw'n deud, a wedyn dwi yn awgrymu'n gry bod y cyd-aelodau yn y cefnogi be mae Aled wedi ddeud ac yn gwrthod y cais. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Anwen. Owain? Diolch, Mr Cadeirydd. Mae yna sawl gwrthwynebydd ac Tim wedi cyfeirio at yr effaith ar y capel. Mae adroddiad ei hun yn sôn yn paragraff 331 am yr effaith ar gosodiad Capel Salam. Wedi deud hynny, dydyn ni'n wedi gweld bod yna asesiad effaith treftadaeth wedi gyflwyno, os felly un cwestiwn ydy a ofynnwyd am hwnnw, ac yn ail, dydy o ddim yn cael ei roi fel rheswm dros wrthod yn yr argymhelliad, felly llyswn ni jyst cael eich fach o esboniad o'r cefndir. Aled? Ie, Mr Cadeirydd, nathon ni ddim gofyn am asesiad ar effaith ar y Capel Salem, ond nathon ni ystyried bod o agosodrwydd i'r safle, ac yr effaith, fel mae Anwen eisiau wedi dweud, ydy effaith o'r defnydd o'r safle ar gyfer stori anifeiliaid lle. O'n i'n meddwl bod mae rheswm 4 yn cyfeirio at polisi strategol sy'n gysylltiedig â yr adeilad rhestredig lle. Mae'n ddrwg i ni. Ia, oce, digon teg. Iawn, Owen, oce. Wel, dwi'n gael llaw neb arall sy'n siarad. Os nad oes felly, awn ni i bleidlais. A'r cynnig ydy bod ni yn gwrthod. Pawb sydd o blaid, gwrthod, pwyso'r saeth werdd yn ysgwlwch i dda. Cadeirydd, ca i jyst, cyn i chi fynd i'r bleidlais, ca i jyst ddod fewn, jyst i glirio pwynt nath Aled wneud yn ei gyflwyniad o. Fel bod Aled dweud, mae'r 5 rheswm gwrthod, ni'n meddwl wedi cael ei ddatrys. Mae'r ecolegydd y parc yn hapus efo hynna. Mae jyst angen cydnabyddiaeth Cyfoethog Cymru. Felly, os yn iawn efo'r Pwyllgor, ydy'n bosib i ni gael yr awdurdod i wrthod y cais bore yma. A dwi'n meddwl fysa wrach bydd ni lawr i 4 rheswm gwrthod yn lle 5 os gawn ni'r awdurdod i'r swyddogion wneud y penderfyniadau. Iawn, ydy'r cynigydd yn fodlon yn fanna? Sir Tim, mae Anwen wedi'n eilio. Chi'n pawb sydd agos felly o blaid gwrthod pwyso'r gwyrdd. Os chi yn erbyn pwyso'r groes goch. Mae pawb ar wyrdd yn y goleu. Mae di gario. Sef gwrthod. Diolch yn fawr. Awn ni mlaen i nesa. Ni gorffen hwn do. Hyn ydy'r ceisiadau cynllunio ia.
Un arall. Oes, wedyn arall, oes. Wedi dod toc. Mynediad rhan rendigaeth dros lefain. Lleoli 1 pod a 2 gwrs bigael. Wrth sy'n cymryd hwnna. Diolch Mr Cadeirydd, fi sy'n cyflwyno hwn. Trafododd y cais yma yn wreiddiol yn y cyfarfod ym mis Gorffennaf, lle'n penderfynu droed caniatâd yn amodol ar gytundeb cyfreithiol i sicrhau fod y safle'r clwb carafanau yn cael ei symud oddi ar y safle. Mae jyst siario yr cynlluniau iddi chi weld jyst i jyst fel bod chi'n cofio. Reit. Os ydych chi'n cofio, mae'r safle carafan, clwb carafan, ochr yma o'r ffordd yn fama, ac yr pwrpas o y trafodaeth mis Gorffennaf oedd bod yr cynnig yn addawol, bod y cynnig yn addawol, ond gyda'r amod bod y safle carafan yn cael ei defnyddio oddi ar y safle. Bod yr ymgeisydd wedi bod yn hapus i arwyddo cytundeb cyfreithiol yn anffodus, mi oedd un o deiliadau Morgais yn angytuno arwyddo. Felly mae'n gofyn rwan i roi caniatâd heb y cytundeb cyfreithiol gyda amodau perthnasol yn unig. Mae'r swyddogion yn fodlon o'r fan bod y ddau amod sydd wedi cael ei gynnig yn flaenorol yn ddigonol i atal unrhyw safle carafan yn y dyfodol, ac yr argymhelliad felly yw cymeradwyo'r cais heb y cytundeb cyfreithiol. Mae'r ddau amod perthnasol yn gofyn bod y safle garafan yn cael ei dynnu oddi ar y safle cyn dechrau'r datblygiad, ac i dynnu nôl hawliau datblygu a ganiateir i atal unrhyw safle garafan yn cael ei datblygu eto yn y dyfodol. Fel eich bod chi'n weld, dyma oedd yr safle nath cael ei ganiatáu nôl mis Gorffennaf, efo'r cwt bigael, yr pod gwersylla y lawr yn fama, a dau cwt bigael mysg y coed yn fama. Reit, diolch Mr Cadeirydd. Iawn? Iawn. Dyn ni wedi gorffen. Iawn, diolch o'r iawn. Iawn, rhyw sylw gyda fi. Neu gynnig. John. John Pyw. Wyt ti ar y tawelydd, John? No, dwi'n cytuno efo'r cais yma, achos mae'r hospitality sector ar ei gliniad ydi yma, a dwi'n meddwl yr unrhyw weld fedra ni roed iddyn nhw. Da ni eisiau fwy o feisig carafanau. O'n i'n darllen rhywbeth yn Daily Post bore yma fod bobl yn cynnig pris mawr am dau mwyn tro nhw'n dau gwyliau ar y cost ar y De Gwynedd wrth ymyl y cost. Felly mae'r rhaid ni edrych i fewn i gefnogi unrhyw datblygiad twristiaeth dwi'n ofni dyddi yma. Dwi'n cynnig ar gyfelliad. John, y cynnig sy'n ymwneud. Eilydd Sara Neilia, diolch yn fawr. Alwyn, siarad? Oes, Mr Cadeirydd, ysdi peth wedi gweithio. Iawn, gyda'n bell i gwestiwn dydw i. Dwi'n methu dweud y dall ydw i, os ydy'r deilyd y Morgais yma yn gwrthod arwyddo cytundeb, sydd yn mynd i ddeud yn union beth yw'r argymhelliad, sef diddynnu'r caniatâd am garafan ar mwyn cael y podiau yma. Felly, sut arwyneb ydy ar ydyn ni'n gallu dal nhw at y cytundeb os nad yw'r person yma neu'r cwmni yma yn mynd i arwyddo cytundeb pendant ynglyn â dyfodol y safle. Yn ail beth sy'n ymwyni yn bach, mae'r safle mae'r werth ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod diolch yn berthnasol yn ran cynllunio, ond mae'n rhywbeth sydd, mae rhywun yn ystyried codi gwerth portfolio gan y blaen, a dwi'n yn gwybod
Ond ar hyn o bryd, dwi'n methu cysoni yr argymelliad efo'r ffaith bod un o person ma neu'r cwmni ma sydd yn gwrthod arwyddo cytundeb 106 yn ddim cysoni'r ddau beth. Felly yn hynny o beth, gyda'r ameuon yna, dwi ddim cefnogi hwn, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr. Wyn eisiau ateb Alwyn efo cwestiynau gan fan ac yn arwain. Siarad ydw fe? Ie, Mr Cadeirydd, mae'r amodau, hyd yn oed os mae yn gwerthu'r safle yn cael ei werthu, mi fydd yr amodau yn mynd gyda'r tir, felly pe bynnag fysa'n prynu mis y amodau yn berthnasol iddyn nhw hefyd. Felly, bod y cytundeb cyfreithiol yn ffordd arall o neud siŵr bod yr safle garafan yn cael ei tynnu ffwrdd, mae'r amodau hun ar ben ei hun yn ddigonol i sicrhau bod y safle garafan yn cael ei symud oddi ar y safle, ac os mi fysa fo'n dod ac yn ail ddechrau ar y safle, mi fysa ni'n gallu mynd lawr ochr gyfodaeth i stopio hynna. Ond barn y swyddogion fod yr amodau ar ben ei hun yn ddigonol i stopio hynna ac fydd o'n berthnasol i unrhyw berson os mae'r safle yn cael ei werthu yn y dyfodol. Dim ots o gwbl bod yr deulu morgais ddim yn cytuno. Mae o'n atal ni cwblhau'r cytundeb cyfreithiol, ond mae'r amodau, ond dio ddim yn stopio ni roed yr amodau. Iawn, Alwyn? Yr unig beth yslaen ychwanegu at yna, Gadeirydd, ydy, da ni yn ymwybodol bod benthycwyr arian yn dyn nhw ddim yn hoff iawn o cytundeb y cyfreithiol am ryw reswm, diolch lot beth i'r cynnwys weithiau. Da ni'n gwybod hynna o dau fforddiadwy a tai mentisgledig hefyd, felly dwi ddim yn gwybod manylder pam beth yw'r pryderon y perchenog yn yr achos yma, ond dwi yn gwybod bod cytundeb y cyfreithiol yn peri pryder i benthycwyr arian, diolch lot be ydy'r cynnwys. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall eisiau siarad? Dwi'n mwyn gweld llaw neb i fyny, felly mi awn i bleidlais. Rwy'n eisiau glwyn i gynnig yn does? John Pugh wedi cynnig, do? No. Neilydd? Sarah, fo. Mi oedd wedi eilio gan Sarah yn dweud. Oce, iawn, rwy'n i bleidlais felly. Pawb sydd o blaid, codi'r llaw werdd yna. Pawb sy'n erbyn y gos goch. Wedi gario hyd y gwelai. Yndi, efo'r niferoedd sydd wedi pleidleisio, yndi. Iawn, diolch yn fawr, wedi ganio tai felly. A dyna ni o'r cynllunio. Awn ni mlaen i'r rhybuddion gorfodaeth. Dalen 57 yn y Gymraeg, dwi'n siŵr beth yn y Saesneg. Se rwy'n eisiau codi rhywbeth ar dudalen gyntaf na? Se 58? 59? Sori, fi'n codi llaw 58. Gethi, oce? Ie. Iawn. Sut medrwn ni plis mona beth sy'n digwydd yn Dyffryn Seaside ac be fydd y cost i'r parc ac adnodd yr adran cynllunio i trio plis mona y teip yma peth? Cwestiwn i Alice, di hwnna? Neu Jane? I Jane, yeah. Diolch. Okay. Thank you, Mr. Chairman. I didn't quite catch the first part of the query, sorry. I don't know whether you were able just to repeat what the... Hi, Jane. Hi. O'n i'n gofyn sut mae'r parc yn mynd i plis mona rhywbeth fel hyn, ac be di'r cost i'r parc ac i'r adran mewn adnodda a pres i wneud yn siŵr da ni'n plis mona y teip yma peth yn iawn. Achos mae yna lot o hyn yn digwydd, ond does ddim sanctions beth yn digwydd i'r cwmnioedd neu beth bynnag sydd yn wneud. Does gen nhw ddim byd i golli nag oes, ond mae'n tynnu oddi ar adnodda y parc
a falle. Iawn, Jane. Thank you. Thank you, Chairman. I mean, obviously, the resource implications in terms of monitoring caravan sites, static caravan sites, touring caravan sites, the resource side of things is obviously is a big concern because it's a big area where we've got conditions of seasonal occupancy and so forth. Very much so, we're very reactive to basically anybody complaining, raising sort of awareness that these conditions are breached. But resource implications, yes, it is very difficult. Certainly over previous years, the compliance section, we've had 3 officers, full-time officers, being able to do the compliance across the whole of the park. And obviously currently we're down to 1. There is big issues, and it's something that, as I say, we're very much reactive rather than proactive. Originally, when we did have 3 officers, we did do an element of monitoring with some of the conditions, but as I say, it's the resources are the problem. But we obviously, when we get any kind of concerns that have come up in respect to sort of occupancy issues or any breaches of conditions of that nature, we'll investigate them accordingly. Thank you, Jane. Diolch, Jane. Gethin dod nôl. Ie, gyda'r ymateb yna, gai cynnig bod ni'n codi'r mater yma i cael trafod yn rhyw bwyllgor perthnasol. Sut da ni'n mynd i monitro'r sefleoedd? Digon teg. Ac be da ni'n mynd i roi mewn lle hefo caniatad o sanctions os di'r caniatad yn cael ei torri ynde. Achos does y neb yn colli ddim byd, does ddim ond, sorry, roi codi dwylo ac see you next time di ynde, type o beth. So fedrwn ni codi'r trafod yn bellach yn rhywle. Mae Gethin wedi cynnig hwnna. So rwy'n eilio? Bod ni'n dod o i bwyllgor neu drafod, mae Edgar di eilio. Ydych chi ddangos bod chi'n gwneud yswch chi arwch? Dwylo gwyrdd i fyny fan'na. Sorry, Cadeirydd, can I just fewn o'r pwynt yna? O, ti sy'n mewn gyntaf. Sut yn iawn, rydych chi i ddod adroddiad nôl i'r pwyllgor, gai awgrymu bod ni'n dod adroddiad wrach yn y lle cyntaf i weithgor, so mae yna pyn bach o le wrach i drafod fater sydd... Ia, mae yna'n iawn, yndi. Gethin iawn ar hynna? Di. Di pawb yn hapus bod o'n mynd i weithgor. Oce, dwi'n gweld neb yn gwrthwynebu. Iawn, diolch yn fawr. Symud arall o siarad ar hwnna? Yes, Mr. Chairman, can I just come in on that last point, if it's okay? Just in terms of the sanctions, obviously, if there is a conditions have been breached, and it's obviously we're aware that they have been in breach, and we've got the relevant evidence on that, then obviously we can serve a breach of condition notice, which we have done in this instance. Obviously, if they don't comply with the requirements of that notice, then it then can proceed to prosecution proceedings. So in terms of sanctions, obviously there is a process in terms of actually sort of initiating the action, and obviously ensuring that they need to comply with that relevant notice. If they don't, then obviously then it would proceed to prosecution and go through that the system there. Thank you. Iawn, diolch yn fawr. Ni awn ni ymlaen I dudalen 20. 21. Dwi'n eisiau codi beth o fanna. 22. Cwestiwn yn fan hyn ar rhif 10 ar wylod y dudalen yr un ola ar fanna. Testai ar unig y bala, codi adeilad ar gyfer twb poeth. Di hwnna di ddatrys? Mae yna gais wedi cael ei gyflwyno. Sorry, jyst byr yn obiadau. Bydd y cais yn anilus, a mae yna rybydd anilus wedi gyrru allan. Nathon ni dderbyn fwy o wybodaeth ar ôl y llythyr cyntaf, ac da ni dal yna'n chydig bach mwy o wybodaeth, felly mae yna rybydd anilus arall wedi gyrru allan wythnos yma. Iawn, diolch yn fawr iawn I chi. Dudalen 23, rhywun yn fanna? 24. 25.
Alys eto yn 19 o fanno. Rhendre Rhys Gethin. So'r ddatblygiad pellach fel nhw'n di bod yma sawl tro bellach. Yn etos y coed. Ie, Mr Cadeirydd, sori fi sy'n delio efo hwnna. Yndi, mae'n rhybu grofodaeth i bod yn ers tro ac ydy'r perchenog heb di cydymffurfio ar rhybu grofodaeth. Da ni mewn gyhoeddus efo ymhellach ac wedi trafod y metar efo cyfreithiwr yr awdurdod hefyd. Lle. Iawn, diolch yn fawr am hynna. Ar ymwneud wedi dalen rhif 21, Dowlad Elan. Hwna rhywbeth debyg. Ail-lythyr ydi anfon i'r perchenog, disgwyl ymateb. I'w ddatblygiad? Ie, da ni wedi, mae'r perchenog wedi cysylltu a da ni'n just trafod anen rhoi'r cais i fewn. Iawn, diolch yn fawr. Ti'n dalen 26? Yes, Chair. 22. Iawn. I note in the comment there was the conditions or the notice was due to be complied with by the 1st of May and there was due to be a site visit, but we don't have any update on that. I just wonder what the situation was. Thank you. In terms of the update there, this particular case is still being dealt with by a different officer who's not with us today. I'm aware that he was due to visit the site soon. There's been a delay with various work. Obviously, we were aware that some of the site had been cleared and part of the notice had been complied with, just being able when you're driving past. But we need to ensure and carry out a full visit to ascertain exactly to what extent it actually has been complied with. So that will take place as soon as possible, and I'll ensure that that is progressed. Thank you. Iawn, diolch Brian. Diolch Sian. Jane Dwydl. 26 o hwnna. 27. Rhif 28, mae hwn o'n blaenau ni ers tro byd o Cadeirydd. Be di'r diweddariad? Ydyn nhw wedi clywed rhywbeth gyn y perchenog? In terms of apologies, this is one of my cases, and obviously with the change in role, my caseload in terms of the compliance is obviously slipped a little bit. I apologise for that. In terms of this particular instance, we've been still endeavouring to contact the owner, just to no avail. So this is the point now that we will basically initiate prosecution proceedings, which we're able to do because obviously the notice was actually hand-delivered and served at the property. So we are able to pursue that, and it will be progressed. Ie, fel dwi'n dallt, di'r perchenog ddim yn byw yn yr ardal mwyach, nac di, so ffordd i'r parc ffendi allan lle mae'r perchenog yn byw. Wrach bod y perchenog yn derbyn rhybydd os nad i'n ymweld ar safle, wedyn di'r perchenog ddim yn gwybod dim byd am yr rhybyddio yma. From local information that I've received, we are aware that the owner actually does live in the area, and it's just obviously trying to pinpoint where their latest address is. But I am aware that this case is sort of quite strange. It has a quite unique set of circumstances with it. But as I say, the fact that we're actually sort of serving the relevant documents at the property is very similar to what we did with St David's, that we can still pursue to initiate prosecution proceedings. But we've still been trying, because I am aware that they are actually in this area still. So we are trying and find that information to see exactly where it is that they're currently residing, so we can obviously progress this. Iawn, diolch yn fawr. Sorry, Mr Cadeirydd, ga i mynd yn ôl I 24, please, nes I ffeili cael hwnna I fyny. Just yn leina, dwi'n sylweddoli faint mor fawr mae'r datblygiad Zipworld yn y goedwig yna. Ydy'r achos am yr holl datblygiad, neu ydy o'n darn bach ohono fo? Oherwydd dim ond diweddar, dwi wedi basio fo, dwi weld faint sy'n yna. Mr Cadeirydd, ie, dan bach ydy o'n nath nhw ychwanegu, a dyn ni cyfarfod yna jyst rhywbeth hefnos yn ôl, ac maen nhw'n mynd I roed gyflwyno cais I mewn. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Dyn di bod yn
Yna 49 rwy'n y fanna. Eisiau gofyn cwestiwn? 70. 71. 72. 73, 74. Mr Cadeirydd, beth ydy'r diweddariad? Mae hwn eto yn blaen ni, prif 40, Lysis Ban, Llandecwyn, mae tudalen 73, mae hwn yn blaen ni ers dipyn o amser rwan. Be ydy'r diweddariad efo hwn? Thank you. Unfortunately, no, this rests with myself. That the circumstances in this particular case are quite complicated, and there's sort of a few legalities that we need to go through with it. The site visit did take place before lockdown to ascertain the current situation there. And again, that this is one that I'll ensure that there'll be a proper update in the January committee. Iawn, lawr. Gethin, eisiau siarad? Cwestiwn? Oes, diolch Cadeirydd. Ar 42, sef Neuadd Nana Llanfachredd, oes yna diweddariad a cwestiwn eto. Ydy o'n bosib i ni roi dyddiad pan dyn ni'n rhoi sylwadau fel hyn? Dyddiad iddyn nhw cydymffurfio. Bod adnoddau y parc, da ni ddim yn gorfod mynd ar ôl pobl o hyd o hyd. Os da ni ydy o'n bosib jyst i roi dyddiad yn y dechrau iddyn nhw cydymffurfio? Os na dwi wedi wneud, da ni'n setio allan beth yw'r camau ac mynd yn ymlaen fel yna. The issue with that is obviously in terms of that when you're investigating a compliance case, obviously each case has its different set of circumstances. So it's more, a lot of the time, that a lot of it is more negotiation, obviously, that we try and impose and provide sort of deadlines and dates for when sort of letters have been sent. If it's a case that they're going to remedy the breach, that we'll stipulate that within the reports. But obviously in terms of when it's quite clear there's a breach that we're going to proceed to take action, then obviously we can define the subset dates as such. But by all means that we can look at putting sort of more specific dates in terms of how we're actually, suppose if we sent a letter or if we've not received back. I mean, we do that in any event. It's just we probably don't actually specify it specifically here, but we can certainly do that if that's what members would like. Yeah, thanks, Jane. Iawn, diolch yn fawr. Ie, sori, dwi'n wedi cael ymateb. Be di'r diweddariad? Wedi cydymffurfio a wneud y gwaith, neu? In respect to Nana, I say that I've actually been in contact with the owner due to COVID restrictions and their health. They've been unable to actually visit the area, to obviously to progress to have a meeting in respect to that. That certainly that we're obviously sort of as an authority, we're very aware that that it's actually sort of a grade 2 star listed building, and that we need to, it's obviously deteriorating. So we are looking at sort of what type of action we can impose on that, and there is various ways of means with it being a listed building. There's like listed building repair notices and so forth, and so we just need to ascertain what the best course of action is for that, which we're in the process of doing. Gai cynnig bod o'n cael ei wneud ar frys felly. Dwi'n gwybod bod ti oedd dan straen Jane yn gen ti digon ar dy blat, ond mae hwn yn adeilad hanesyddol. Ar glaw da ni'n cael trwy'r gaea. Mae gen i prydar fawr bydd na niwad wedi wneud i tu fewn yr adeilad cyn i ni troi rownd. As one thing that the owner did advise is he did say that that he was getting somebody to put some kind of temporary tarpaulin sort of along the top, sort of the roof where the actual lead has been taken away. I mean, obviously we need to check whether that's been done, but I obviously would need to check on that, but I'm not aware that that has actually taken place, but that's what they did suggest as a temporary measure.
Iawn, diolch Jane. Ti'n iawn Gethin? Wel, medrwn ni checio fyny a gweithredu arno fo, os gwelwch dda. Dwi wedi weld lluniau o rwy'n wedi tynnu wrsos dwytha. Dwi'n yn weld bod yna tarpaulins efallai ar y to. So... Oce, diolch. John Pugh? Dyn nhw'n glywed ti, John. Ia, gael gynnig Gethin, achos o'n i'n pasio lle di syl ac o'n biti gweld y lle. Ac o'n un o ddeithwr ac ati fewn i'r toriau. Mi'n am byd allan dymwchel a fi'n sefbytig dymwchel adeilad mor hanesyddol. Felly dwi'n cynnig o'n i'n edrych i fewn ar fyrder ac yn eilio Gethin ar hwn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Nathon ni efo'r gytundebau yna. Mae hynna lle ymlaen i gytundebau ar 106. Gai ddod i fewn yma, please? Owain. Ia, jyst sylw cyffredinol, Mr Cadeirydd, fel da chi'n gwybod, nathon ni ofyn am i'r swyddogion ychwanegu colofn ola yn dangos cynnydd ers yr Pwyllgor dwytha. Dwi'n meddwl mae'r drafodaeth heddiw wedi dangos pa mor ddefnyddiol ydy hynny i'r aelodau, jyst llongyfarch yr swyddogion ar hynny. Ond mae hefyd yn dangos yr angen i'r swyddogion unigol weithio fewn i'r system bod nhw yn diweddaru ac yn cadw ni yn y darlun. Ond gyda hynny, ddiolchgar iawn o weld y golofn ola yna. Iawn, diolch yn fawr iawn Owain. Os yw rhywun arall isio deud rhywbeth, mewn i mlaen i'r beth nesaf. Sef cytundebau adran 106 ar dalen 77 gwybodaeth. Rhyw gwestiwn gen rywun? Ceisiadau na phenderfynwyd arnynt ers 40 wythnosau a mwy. Dalen 80. Rywun? Ia, Cadeirydd, Utica Trawsfynydd, mae hwn ymlaen ers talwm byd bellach. Os yw symud ymlaen ar hwn? Oes, Mr Cadeirydd, dwi'n newid glwad adran llywodraeth, adran briffydd y llywodraeth sydd wedi bod yn eistedd ar hwn ys misoedd. A dwi'n newid gael cysylltiad gan nhw wrth dwytha disgwyl o matab ydw i ganddyn nhw. Iawn. A ba'r y dalen o ti fan ewan, John? Dwi'n clywed. Dalen 80 mae o. 80. Oce. Ti'n cael yr ateb o'n do? Do. Iawn, gael fe'n cwestiwn fan unta. Ar y gwylod, yr isa on dyn, dyffryn Seaside Estate, dyffryn dydwy, estyniad i'r safle carafan teithiol i gynnwys 15 uned ychwanegol. Sbyn ni bolisi'n caniatáu hyn? Mr Cadeirydd, mae'r polisi'n caniatáu ychwanegedau os di'r safle wedi sgrinio yn dda. Dwi'n mewn gohebiaeth efo'r asiant ynglyn â'r niferoedd, oherwydd yn ystyried bod y niferoedd yn eitha uchel maint bod eisiau ychwanegol. Iawn, gawn ni'r dryddid arall yn ôl ar hwnna. Iawn, gobeithio fydd y cais wedi ei benderfynu. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen i'r rhestr o bapurau cefndir ar gwybodaeth. Dalen 83 ceisiadau wedi caniatáu i ni ar gwybodaeth. Rhyw gwestiwn gyda chi fan'na? Dalen 84 ac 85. Sori, Cadeirydd. Ie. Eisiau gwybod be di natur rhif 30, codi rhwystyr rheoli traffig ar gyfer y maes parcio ymwelwyr. Ydy hwnna'n meddwl goliadau traffig neu be di o? Coed y brenin, Dalen 85. Ie. Ceisiadau wedi caniatáu, dio de? Ie. Ie. Ateb i'r cwestiwn Gethin nhw. Yeah, yes, certainly. This is basically, it's just a sort of a simple barrier. There's no lighting, there's no traffic lights and stuff or etc. One of the conditions we imposed that there would be no lighting on it as such, but as I say, there's no traffic lights. Okay, thank you, Jane. So. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni mlaen i Dalen 86.
87 ac 88. Sa oes y gwestiwn o'n ymlaen i eitem rhif 7. Penderfyniad llys apel. Aberdyfi. Jonathan. Fi sy'n cymryd yr eitem yma, mae o gwybodaeth i chi, achos llys apel a hefyd wedyn achos uchelus wedyn atho i'r llys apel. Nes i baratoi yr adroddiad yma, oeddwn i'n meddwl bod y fater yma wedi dod i ben, oherwydd yn y llys apel dyma'r datblygwr yn gadarnhau nad oedd o'n mynd i apelio ymhellach, ond yn ysgrifenedig mae wedi reid cais i fewn i apelio'r mater ymhellach eto, so bydd hwnna'n mynd i'r goruchaflus os mae'n cael ei ganiatáu, os mae'r apel yn cael ei ganiatáu. Felly, dydy'r fater ddim wedi dod i ben o bosib eto. Felly, dwi'n eisiau deud gormod arno fo heddiw, mae dal yn achos byw. Mae yna gymhlethdodau hefo'r hawl i apelu fo yn uwch eto, oherwydd dwi'n meddwl oedden nhw fod i ddeud ar lafar yn y llys apel bod nhw eisiau gwneud hyn ar nhw ddim, ond mae'r cais ysgrifenedig wedi dod i fewn fel dwi wedi dweud. Felly mae yna gymhlethdodau hefo'r hawl i fynd efo i'r goruchaflus, i'r Supreme Court, ond gawn ni weld efo hynna. Ond ta waith, na i jyst reid amlinelliad. Dwi'n meddwl mae'r rhai aelodau yn gwybod beth i hwn, ond mae'n rhaid amlinelliad sydyn, lle beth sydd wedi digwydd y lle dyn ni. Mae o'n safle jyst ar gyrion Aberdyfi gafodd ei ganiatáu yn 1967 am 401 o dai wedi cael ei ddatblygu yn ar y 10 iawn dros y blynyddoedd trwy'r 80au, 90au a dechrau'r ganrif yma. Datblygiad ola yn cael ei ganiatáu yn 2011. Dim ond 27 tŷ sydd wedi gwblhau ac efo rhywun yn byw yn nhw sydd yna. Mae'n rhyw 34 tŷ arall sydd wedi mwy na lai wedi gwblhau ond neb yn byw yn nhw eto. Oedd yr achos wedi cymlethu hefyd oherwydd mi oedd yna achos llys ar y safle yma yn 1987. Felly oedd yna faterion cyfreithiol, oedd yn rhan o'r achos yma hefyd o ran ydy'r llys yn cael mynd dros y faterion yma sydd wedi cael ei drafod yn barod yn yr 80au ac oedd ac yn y cwestiynau o ran cyfreithlondeb y penderfyniad nôl yn 1987 hefyd. Dydw i ddim am reid unrhyw sylw ar y trafodaethau cyfreithiol yna, oedd o'n diddorol iawn, dydw i yn sicr ddim eisiau mynd fyny fanylder yna, a rydw i ddim yn arbenigwr yn y maes yna. Ond jyst o ran yr egwyddor cynllunio ac ar y penderfyniad sydd wedi cael ei gymryd yma ydy y casgliad oedd oherwydd bod y tai sydd wedi cael ei ganiatáu ar wahân ers 1967 i gyd yn hollol wahanol, i gyd yn wahanol i'r master plan greiddiol yn 1967. Doedden ni ar farn, doedd ddim yn bosib i gwblhau'r ddatblygiad yma yn unol â'r caniatâd creiddiol. A felly ddaru'r barnwr cymryd yr un barn ac hwnna oedd y casgliad o ran yr achos yma hefyd. Felly mae newyddion da i ni, dwi'n meddwl mae'n rhaid sicrwydd i be ddylai ddigwydd yna yn y dyfodol rwan. Felly hefo'r casgliad yma, mae'r caniatâd yn 1967 ddim bellach yn ddilys, felly dydy o ddim yn ganiatâd cynllunio bellach, a bydd rhaid i unrhyw ddatblygiadau pellach ar y safle yma cael ei wneud fel cais newydd, cais o'r newydd ac i gael ei gytuno yn erbyn y cynllun datblygu lleol gyfredol hefyd. Felly dwi'n meddwl mae'n rhaid lot fwy o sicrwydd o ran be all digwydd ar y safle yn y dyfodol. Felly dan ydy'r sefyllfa yn fras iawn, mae o'n achos hynod gymleth, ond dan ydy'r sefyllfa lle dyn ni wan. Jyst i chi gael dall sut ddaru hyn gyd godi i ben, o'na drafodaethau hefo y tîm policy ar un adeg, o'na drafodaethau efo fi gan y datblygwr ar un adeg, oedden nhw'n trafod sut i datblygu'r safle ymhellach, ac hefyd o'na drafodaethau a gohebiaeth hefo'r tîm gorfodaeth, oherwydd oedden nhw wedi cychwyn gwneud pyn bach
o ddatblygiadau fel gwaith peirianyddol ar gyfer creu ffyrdd ac yn y blaen. Felly dyma sydd nath hwn dod i'r llys. Da ni'n meddwl bod o'n bosib i fynd â hwn ddim pellach, a wedyn nath nhw syth i'r llys i'r uchel lys. Felly dyna lle da ni wan, da ni jyst yn disgwyl, da ni'n amlwg yn dweud, dydy o ddim, mae'r cyfreithwyr ni yn dweud, dydy o ddim yn bosib iddyn nhw fynd i'r goruchaf lys oherwydd dda'r nhw ddim wedi cais ar lafar yn y llys apel, ond mae'r apelydd yn herio hynna. Felly da ni dal hefo'r cyfreithwyr mewn ffordd. Felly dyna cynodeb o sefyllfa cymlaeth. Iawn, diolch yn iawn, Jonathan. Edgar sy'n siarad? Cwestiwn? Ie, cwestiwn sgyn i gon costa'r holl fater yma. Mae nhw yn mynd i'r llys am hyn a llall ac yn apelio bob munud. Ydyn nhw wedi fforddio i wneud hyn? Y cwmni? Cos y peth amdani ydy, beth sy'n digwydd, os ydyn nhw'n colli'r achos a maen nhw'n mynd y bus drws wedyn, da ni'n cael yn dal efo'r costa. Ydy hyn o fewn ydy hyn di ddod i fyny yn yr pel o gwbl? Wel, ar ôl yr achos llys y pel yma, da ni wedi gwneud cais am costa hyd yma. Yn amlwg, os mae hwn yn mynd ymhellach o'n i'r goruchaf lys, mae rhaid dal yn ôl o hynna a bydd y ceisiadau yn dod am gosta ar ôl yr achos hynna. Yn amlwg, mae o yn gweithio o ddwy ffordd, os maen nhw'n ennill. Dwi'n dall hynny, ond os a bres wedi gael ei dyn ochr ar y gyfer o? Nag oes. Os gael ddod i mewn ar hynna, Edgar, mae'n bryder, yn amlwg mae'n bryder. Da ni wedi gwario swm sylweddol ar gosta i amddiffyn yr achos yn wreiddiol. A wedyn maen nhw wedi penderfynu apelio. Mae yna bosibiledd wrth gwrs iddyn nhw fynd yn fethdalwr os ydyn nhw'n methu. Efo'i ymgais pellach o'n i'r goruchaf lys. Ac os di hynna'n digwydd, mi fysa efo'r beth yna da ni wedi dalu allan am gostau cyfreithiol. Fysa yna'n ffordd o adfer yr arian yna wedyn. Ond da ni'n y sefyllfa lle da ni, da ni'n grediniol wedi cwffio'r achos yma ac mae'r llys wedi cadarnhau bod ni'n bod yn iawn yn yr uchel lys ac yn y llys apel hyd yma. Os di'r mater yn mynd i'r goruchaf lys, mi fysa ni'n parhau i gwffio'n cornol. Ond oes, mae yna bosibilrwydd fydden ni ar ein collad. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn? Pwyllgor sy'n gadeirydd, ie. Ffangor pethau i ddechrau, mae'r llwyddiant yn y llysoedd hyd yma beth bynnag. Ond eisiau gofyn heb chi ddatgelu gormod a codi'r gath ormod o'r cwd, felly. Be di arwydd o crad hyn i'r penderfyniad yma wan, ydy'r 67 dim yn ddilys? Be di arwydd o crad hyn i'r cynllun datblygu lleol? A ran niferoedd y stoc tai sydd wedi cael caniatad ac yn y blaen. Mae'r arwydd o crad ydy, os dwi'n meddwl nes i gynnwys cynllun do. Ydych chi i'r tudalen ola o'ch papura? Mae yna gynllun y fanna'n dangos y coch ydy'r yn amlwg y 401 wedyn y rei yn y du ydy rei sydd wedi datblygu hyd yma. Ydych chi'n gallu gweld o fanna sut maen nhw'n wahanol i'r cynllun greiddiol. Mae'r cynllun yma, ond mae ffin datblygu, y cynllun datblygu lleol cyfredol yn mynd, wel, jyst ar hyd ochra lle mae'r datblygiadau yn y du wedi digwydd. Mae yna rhywfaint o le iddyn nhw adeiladu rhywfaint o dau. Dwi ddim wedi mesur yn union faint, ond fysai'n gyfri fysa fo'n niferoedd eitha isel. Dwi'n cymryd lle mae'r ffin datblygu wan ar y safle yna, dwi'n meddwl, wel, dwi'n gwybod, so'n ni'n gwneud ffigwr, ond dwi'n meddwl da chi'n sôn am, gwmpas y 10 o dau wrach rhywbeth fel awrach llai, ond so eisiau mesur yna i gael unrhyw gadarnhad, ond da chi yn y maes yna, ti rhyw 10 o dau o fewn y ffin datblygu.
Ie, dyna'n nghwestiwn i ddweud wir, ond yn yw bod yna 402 wedi cael caniatad yn 67. Mae hynny wedi mynd rwan, ar wahân i beth sydd wedi cael ei datblygu. Felly, be di ar ôl cael hynny'n y pictiwr llawn ar ran y cynllun datblygu lleol i'r parc? Wel, yr arwydd, mae'r caniatad cynllunio 67 wedi mynd. Felly, dwi'n ddilys, dwi'n yn bodoli, da ni'n mynd cyfri'r tai. Dwi'n siŵr os dwi'n ddall y cwestiwn. Ie. Felly, dydy ddim ar un llyfrau bellach fel caniatad cynllunio. Yn y gorffennol beth bynnag, fe ddefnyddiwyd y busnes yma bod yna 402 wedi cael caniatad yn Aberdyfi. Dwi'n dall eich pwynt. Sori, mae'n ddrwg iawn gynnau. Na, doeddwn ni ddim yn cyfri'r y 401 o dau yn ei gyfanrwydd yn y asesiad tai y cynllun. Doedd hynna yn ei gyfanrwydd ddim i gyd yn cael ei cyfri, oherwydd oedden ni'n gwybod bod nhw wedi dod ymlaen mor ar y deg, ac oedden ni hefyd o'r farn bod llawer iawn ohonyn nhw wrach yn amhosib i'w ddatblygu oherwydd y tirwedd ac yn y blaen. Felly oedden ni'n cyfri canran o'r tai a canran eitha isel. Felly, yn sicr, da ni ddim angen ffeindio 402 eraill yn ôl arall yn y parc. Bydd y nifer o dau oedden ni'n defnyddio fel rhan o'r asesiad gyflenwad tai dwi'n cofio'r union ffigwr rwan, ond oedd o'n ganran eitha isel o'r 400. Felly, mae'n rhywbeth yn ymhen rhyw 30 oedden ni'n defnyddio yn yr asesiad cyflenwad tai. Felly, bydd y arwyddocad yna o ffeindio safle ar gyfer tai eraill oherwydd rydyn ni wedi colli'r caniatad yma. Bydd y goblygiadau yna ddim yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bydd rhaid wrach ffeindio rhywfaint y dau ychwanegol, ond da ni'n sôn am niferoedd isel yma. Dwi'n dweud, mae gennau rhyw gol bod ni wedi defnyddio 30 yn y gorffennol, ddim y 400 llawn. Diolch i chi am hynna. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Owain. Diolch, Mr Cadeirydd. Mae Alwyn di mynd yr un trywydd o'n una hefyd, ond diolchgar am dderbyn hwnna. Ond jyst i ddod i nôl i pwynt Edgar ynglyn ag gallu'r apelu i dalu. Dwi'n neud bach o waith ymchwil o ran tir cwmnïa. Mae Hillside Parks Limited, mae'n rhan o grŵp o gwmnïa. Dwi'n cael yr argraff, does na ddim lot o seta tu ôl i'r grŵp, o felly hynny yw, bysom yn syni dim yn ei os fysa nhw'n mynd i ddwylo'r gweinyddwyr neu yn dileu y cwmni yn y diwedd y daith. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Ryan? Thank you, Chair. Sorry about that. All I was going to say is I think that Jonathan and the staff who've been involved in this over the years should be supported if it is a development that is really contrary to the direction that we're going in now and is deemed to be unable to be completed. And bearing in mind the court judgments to date, it seems only right that we pursue it. Yes, there is the issue of costs. We do make some provision in our budget for that. We had an interesting discussion the other day with regard to reserves, and I would say it's up to us to make the judgment if these things are determined to be, contrary to policy where we are today, and so on. We should continue to support the staff in pursuing it, but recognise, obviously, the downside in doing that and make due provision for it. Iawn. Diolch, Brian. Oes am llaw arall i fyny, felly dwi'n cymryd bod ni wedi gorffen. Diolch yn fawr chi.